Борын заманда әбей менән бабай яшәгән ти, бабайҙың тәүге әбейенән ҡалған ҡыҙы булған. Үгәй әсә был ҡыҙҙы һис тә яратмаған. Берҙән-бер көн үгәй әсә бабайға: Теләһән ҡайҙа илтеп ташла, башымды ла ҡаңғыртып бөттө ташламаһаң, минең яндан үҙең кит тигән үгәй әсәнең сәғәт һайын ҡабатлауы бабайҙы шулай эшләргә мәжбүр иткән. Берҙән-бер көн бабай урманға китергә йыйына башлай, ҡыҙҙы ла үҙе менән алырға була. Үгәй әсә көлдән көршәк күмер һала бабай менән ҡыҙ урманға килеп етәләр. Бабай ҡыҙын урманда ҡалдыра ла, үҙе утын алып киләйем тигән булып китеп бара. Ҡыҙ ағас төбөндә ултырып ҡала. Ул ашарға әҙерләй башлай, ашарға ла әҙер була. Көлдән һалма бешерә, ә атаһының балта тауышы һаман ишетелә ти. Атай ашарға ҡайт тип бер нисә тапҡыр ҡысҡырһа ла атаһы ишетмәй ти. Ҡыҙ тауыш килгән яҡҡа табан барһа, күҙе менән күрһен, ағасҡа бәйләнгән туҡмаҡ ҡына туҡылдап тора ти. Ҡыҙ бик аҙаҡ илағанда кире барып һалмаһын ашай башлаған. Шул саҡ сысҡан килеп сыҡҡан. Апай, ҡайҙа миңә бер һалма ти икән сысҡан, ҡыҙ сысҡанға ла ашатҡан сысҡан. Үҙ юлы менән китеп барған ти, сысҡан туп-тура келәткә барған. Унан күп итеп бит алып ҡыҙға килтерә икән. Шулай 2 көн күреп яталар ти. Бер көн сысҡан егеткә тап булды, егет итеген тапмай ти, сысҡан егеткә итек булып күренә ти. Егет итекте киһә, сысҡан ҡыҙ янына алып китә лә бара ти. Ҡыҙ менән донъя көтә башлайҙар. Уларҙың балалары була. Бер көн ҡыҙҙың ата-әсәһенә ҡунаҡҡа баралар, үгәй әсә үгәй ҡыҙының байып ҡайтыуынан бик көнләшкән дә үҙ ҡыҙын да шулай урманға ташлатҡан ти. Ә үгәй ҡыҙҙы ҡаҙ итеп осороп ебәргән ти. Үгәй әсәнең үҙ ҡыҙы урманда аҙашып йөрөп үлеп киткән ти. Атаһы менән бала ҡалған ти. Бала илаһа, сысҡан барып имеҙеп килтерә ти. Әлтер-әлтер ҡаҙҙар килә. Артеленән айырылып, йылап бала ултыра. Инәһенән айырылып, тип әйтә ти сысҡан ҡаҙҙарға. Беҙҙән артта берәү килә, шулдыр тиҙәр ҡаҙҙар. Хаҫ тунын кейеп ҡыҙ килә ти. 2 имсәк һөтөм менән. Йәш ағасты ҡартайтты. 2 күҙ йәшем менән. Ҡарт аласты йәшәттем, тип һамаҡлай ти. Ҡыҙ балаһын имеҙә лә тағы китә ти. Бала һуңынан 3 көн 3 төн йоҡлай ти. Атаһы һиҙенеп ҡала ти, сысҡан бөтәһен дә һөйләп биргән ти. Бер көн ул кейеҙҙе тотоп, бала артынан эйәрә. Был ваҡытта ҡаҙ туны кейгән, ҡыҙ ҙа килеп төшә ти. Ҡаҙ тунын сисеп балаһын имереп ултырһа, егет килеп, сәсенән урап тотоп алған ти. Егет ҡыҙҙы өйөнә алып ҡайта, һәм ата-әсәһен саҡыра ти, ҡунаҡ итә икән. Шунан һорай ти. Ҡайным, һин нигә ризаһың тип ҡайны? Сажен утынға ти икән. Ҡайнәм, һин нигә риза? Тыу бейәгән ти ҡәйнәһе. Егет ҡайнын сажен утынды яндырып үлтерә ти. Ә ҡәйнәһен тол бейәнең ҡойроғона бәйләп ебәрә ти. Үҙҙәре теттереп, донъя көтөп яталар ти, сысҡан да араларында йөрөп ята ти. Әкиәтем ары үҙем бире һике аҫтында, тире һине алып барып туғарҙым.